Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Xperia Creator 74. Kali ini saya akan unboxing lagi guys. Kali ini saya akan unboxing kamera dari Kugan ya guys. Kamera action cam dari Kugan. Kamera ini saya membelinya di Shopee ya guys dengan harga 343.000. Langsung aja kita buka ya guys. Kita ambil kamera begini guys. Kotaknya sangat elegan guys. Biasanya kalau yang original itu kayak gini guys tasnya atau kotaknya guys kemasannya. Kalau yang KW itu biasanya seperti kotak gitu ya guys, kotak yang persegi panjang itu guys, kotak persegi panjang seperti di gambar ini ya guys. Halo, langsung aja kita buka ya guys, saya ada penasaran ya. Wah, guys, ini ada kameranya guys, sini ada kameranya. Ini kak, ini kak, karena gue di sini ada plastik ya guys, belum kebuka, nanti saya buka. Ini barang baru guys. Sini ada ini untuk di tripod ya guys, kalau nggak salah. Kita kasih dulu. Dan ini saya juga nggak tahu ini untuk apa. Saya cek di bawah kontennya. Ini ada kartu garansi. Apabila ada kerusakan nanti agen-agen bisa mengklaimnya, mengklaim garansinya di sini dengan kartu ini guys. Sini ada ini, ada buat tape ya guys. Sini ada chargernya micro USB guys. Dan ini untuk di, kalau nggak salah ini untuk stang guys, stang kendaraan. Ini apa ya, tali guys. Ini saya juga nggak tahu guys, nggak pernah unboxing kamera action cam sih. Ini ada buku panduannya. Nah di sini ada fungsi-fungsi alatnya, aksesorisnya guys. Sini kamera kogannya, panjang guys. Sini ada cara pengoperasian, kata pengantar, gitar. Sini terakhir ada tisu guys untuk mengelap airnya. Halo, kita ke bagian kameranya guys, kita buka bagian dalamnya guys, kita untuk mengetahui bagian dalamnya. Bagaimana cara bukanya ya? Begini. Salah guys. Ini guys, ini kita tekan ini.
ke sini, lalu kita tarik dulu. Nah guys, gitu guys, kita buka guys. Nah ini guys, ini guys, kalau ada guris-guris ini ada anti gurisnya guys, pasti guys. Kalau bisa dicopot aja, usahain cepet nih guys. Nanti aja. Ini kamera bagian depannya guys. Ini guys, ini bagian samping kanannya, samping kirinya guys. Ini ada, di sini ada tombol WP guys, untuk menghubungkan ke WP. Di sini tahu juga sini. Ini ada tombol oke. Ini untuk merekam. Ini ada tombol power dan tombol mode. Kalau nggak salah menggunakan mode ini, kalian klik 2 kali untuk melihat hasil foto atau video, dan klik 3 kali untuk mengatur atau mengsetting guys. Selanjutnya kita hidupkan guys. Nah, kugan ya guys. Kalau yang ori itu biasanya kayak gini juga, ada tulisan kugannya. Kalau yang KW itu jarang ada tulisan kugan kayak gitu. Dan ini juga ciri asli guys, kugannya ada di sini. Biasanya yang palsu itu ada di bawah sini, tulisan kugan. Itu aja. Nah, kita coba ya. Ini untuk apa ini? Untuk foto ya? Untuk video. Oh nggak ada kartu membernya guys, tunggu dulu. Ini guys, saya dapat semua memori. Sini guys, ini kayak gini guys. Masukkan memori. Nah guys, telah dimasukkan. Kita klik juga. Nah bisa guys. Ini nggak bisa untuk video. Ini guys, untuk ini 2 kali untuk melihat hasilnya guys. Ini hasilnya. Kita kalau ingin mengalihnya atau menggeser guys, mengalihnya. Ini hasilnya guys. Dan sini dulu untuk videonya guys. Untuk video nanti akan kita percobaan menguji kameranya guys, bagaimana hasil dari kamera Kogan ini guys. Kalau kita buka Playstore ya guys, kita mencari aplikasi untuk menyambungkan Kogannya guys. Kita harus misalnya aplikasinya namanya DXP guys. Ini guys, DXP Kogan. Ini guys, ini kalian juga bisa menggunakan ini nih. Saya pilih yang ini aja. Kita tunggu aja guys, bisa selesai. Resolusi dari kamera ini 16 megapiksel ya guys untuk fotonya. Kalau untuk videonya bisa 4K guys, 30 fps.
kita tunggu ya guys. Nah, udah selesai guys, tinggal menginstal aja. Lalu kita buka aplikasinya guys, kita izinkan. Nah, di sini kita bukan notis. Nah, kita tinggal cek kembali guys, tekan kembali aja. Kita masukkan kodenya guys, nanti kita pilih bukannya guys, 1 2 3 4 5 6 7 8 guys. Kita tunggu. Nah, kalau udah gini berarti sudah terhubung guys. Kita lihat. Begitu cara menghubungkan ke wifi nya guys. Nanti saya akan menunjukkan hasil dari video ini guys, hasil dari kamera ini guys, bersih jernih atau tidak. Ini untuk hasil fotonya guys, lumayan jernih. Hai guys, ini dia untuk hasil videonya ya guys. Lumayan jernih guys. Ini untuk low light ya guys. Untuk keadaan gelap kita lihat masih bisa merekam. Kita lihat di luar. Warnanya cukup tajam ya guys. Detailnya juga. Lengkungannya cukup luas ya guys. Dan ini untuk tampilan malam hari guys. Cukup terang ya guys, padahal di sini lumayan gelap loh. Cukup. Udah dulu ya guys. Terima kasih karena sudah menonton. Like video ini jika kalian suka dan subscribe ya guys. Jangan lupa untuk subscribe dan share ke teman-teman kalian juga. See you next video. Terima kasih karena sudah menonton. Bye bye.